Tsoom ib tsoom phooj ywg, tsoom niam txiv, pog yawg nkauj muam, kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Nyob li hnub no kuv dab neeg Hmoob toj siab rov npaj tau zaj dab neeg Vam Txiaj Xab ntu 25 dua lawm thiab. Nyob li ntu no yog ib ntu lom zem sib ntaus sib tua, siv txuj ci nrog yawg hlob Suav Toom Mas cov thwj tim, cov tub txib tuaj sib ntaus rau hauv zos Nplog. Yog li hais rau tsoom mloog sawv daws uas cov nyiam mloog kuv cov dab neeg ntawm kuv tshooj dab neeg Hmoob toj siab no thiab, txhob ua siab deb pab nias subscribe thiab nias lub pob caus ntawm sab xis pub rau kuv tus tham, thiab pab nias tus ntiv tes tsa pub rau kuv dab neeg Hmoob toj siab. Thaum kuv xub tham tau ntu tshiab thiab ntu zoo mloog heev tso kiag tuaj, koj yeej xub tau hnov tau mloog ua ntej. Yog li tsoom mloog sawv daws, txhob ua siab deb, tig los koom kuv nyob li ntu 25 no mus rau kom kawg tom ntej. Lub sij hawm thaum Vam Txiaj Xab thiab nws tus tub coj tus nyuam nplog ntawd coj los tso tim ntug dej, Vam Txiaj Xab thiaj mus de tau ib co nplooj qos tsov. Cov nplooj qos tsov ntawd yeej tsis tau ntuag, tab tom yog cov nplooj mos mos. Vam Txiaj Xab thiaj coj los pua kiag ntawm ib co av noo noo. Vam Txiaj Xab muab kiag ib daim pua hauv, muab kiag ib daim pua saud, ua rau tus me nyuam nplog ntawd nyob rau hauv nruab nrab. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj li muab cov av ntawd khawb tsuag tsuag ib kawm coj mus hliv kiag puab rau. Tib nyuag chim zoj li ntawm ib xuab moos, ua cas tus me nyuam nplog ntawd ko taw nti nti ho hnov tuaj qhov muag rua rua. Thaum lub sij hawm ntawd tus me nyuam nplog thiaj li noog Vam Txiaj Xab hais tias, tam sim no kuv nyob rau qhov twg ua cas yuav txawv ua luaj? Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tus nyuam nplog hais tias, koj yog ib tug neeg poob dej, wb los ntaus ntses noj ntawm tus dej no, pom koj poob dej hauv no, kuv thiaj muab koj coj los tso qhov no ncu av thiab ua khawv koob rau koj, koj thiaj rov qab ciaj, yog li koj txhob maj sawv. Thaum ntawd tus nyuam nplog thiaj li ob sawv ob sawv, sawv tsis tau, vim cov av ntawd tseem tsuam thiab tseem nyob saum nws lub plab hnyav heev. Vam Txiaj Xab thiaj noog nws hais tias, yog li ntawd koj nyob rau lub zos twg ua cas koj poob tus dej los txog qhov no, es koj mus dab tsi los? Tus me nyuam nplog ntawd teb meej meej hais tias nws mus ntaus ntses thiab nws tuaj yos tus dej ntawd ua si, tiam sis muaj ib kob nag loj nyob pem hauv dej, ces los kob nag ntawd los mus ua rau tus dej loj, thiaj ua rau tus nyuam nplog ntawd ko taw ntab tau nrog cov dej los txog ntawd. Thaum no Vam Txiaj Xab hnov tus nyuam nplog ntawd tham tseeb tseeb li ntawd, Vam Txiaj Xab thiaj hais rau Vam Txiaj Xab tus tub tias, me tub, koj sim muab cov av ntawd fus kiag tawm es kom nws sawv tau los nrog wb sib tham soj. Thaum no tus tub thiaj tau muab cov av ntawd fus kiag tsuag tsuag tso tib pawg. Tus me nyuam nplog ntawd thiaj sawv tsees los zaum tham tuj tawm rau Vam Txiaj Xab nkawd. Vam Txiaj Xab thiaj noog ntxiv hais tias, ua cas nej lub zos nyob qhov twg ho yuav muaj tej tus dej loj tag npaum no koj tuaj poob dej? Tus nyuam nplog ntawd thiaj teb rau Vam Txiaj Xab hais tias, peb lub zos nyob pob pem tus dej no mus kawg rau ntu pog pem. Pem qhov peb nyob pem mas muaj ib lub tsag zeb dej loj heev, es kuv tuaj ze lub tsag ntawd dej loj heev kuv thiaj dhia tsis dhau, kuv poob lub tsag ntawd los mus ntag. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tus nyuam nplog hais tias, wb kho tau koj zoo lawm, yog li ntawd koj rov qab mus tsev na. Tus nyuam nplog thiaj noog Vam Txiaj Xab nkawd ob txiv tub hais tias, ua neb yog leej twg, ua cas neb ho cawm tau kuv, es neb yog Hmoob nyob rooj teb twg tuaj? Vam Txiaj Xab thiaj teb rau tus nyuam nplog hais tias, kuv yog Hmoob ib tug yawg hlob Vam Txiaj Xab. Kuv yog Hmoob ib tug cawm seej, muaj kev pab rau kwv tij neej tsa tsis hais Nplog, hais Pub Thawj Puab Yib los yog Hmoob, yuav rhuav tshem cov neeg phem hlub cov neeg zoo. Tej tug zoo ho raug rau qhov phem kuv yuav pab kom rov qab ciaj no na. Thaum no tus nyuam nplog thiaj noog li no tag nrho, Vam Txiaj Xab piav tsuag tsuag li ntawd tag nrho. Tus nyuam nplog thiaj hais rau Vam Txiaj Xab tias, Ub, yog li no txhob xav li cas, peb lub zos nyob puag pem toj pem, koj twb pab kuv ciaj lawm, thov koj xa kuv rov qab mus kom txog pem tsev, vim hais tias kuv poob dej ib zaug no los txog txoj sia ua tsis tshua tau pa thiab mus tsis tshua tau kev, es thov neb ob txiv tub pab kuv na, coj kuv rov qab mus kom txog pem peb lub zos kuv lub tsev, neb yuav mus qhov twg mam li mus. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab xav zoj, yeej yog li tus me nyuam nplog hais thiab. Vam Txiaj Xab thiaj tau hais tus nyuam nplog ntawd, lawv thiaj tau taug tus ntug dej ntawd los mus. Lub sij hawm thaum ntawd tus dej yeej tseem loj kawg daj rhuv xwb thiab, tiam sis Vam Txiaj Xab nyob nrog, Vam Txiaj Xab thiaj coj nws tus tub thiab tus nyuam nplog ntawd los mus rau puag pem lawv lub zos. Thaum lawv los ntawm qhov lawv los ntawd los mus rau pem deb kawg, mus li ntawm 20 rau 30 nas this ntawd thiab thiaj txog lawv lub zos nplog. Thaum los txog pem lawv lub qab zog ua cas hnov lawv cov niam txiv pej xeem nplog pem qw nkaj niab, tsuas hnov hais tias pab thiab tsuas hnov hais tias nyias khiav nyias nkaum no na. Ib txhia nplog hais li ntawd, Vam Txiaj Xab mloog mloog tag nrho, Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tus me nyuam nplog hais tias, Ua cas me tub, hauv nej lub zos no muaj dab tsi, ua cas tam sim no tsuas hnov niam txiv pej xeem me tub me nyuam quaj zom zaws thiab qw nkaj niab li no? Yog li koj puas paub nyob hauv nej lub zos no muaj tus xwm txheej dab tsi? Tus nyuam nplog thiaj teb rau Vam Txiaj Xab tias, Ub, tus yawg hlob na, peb lub zos no mas thaum kuv poob dej ntawd yeej tsis muaj dab tsi, tiam sis nram ntej ub thaum kuv tsis tau poob dej, es peb pheej nyob rau hauv zos no mas tej thaum muaj ib co neeg phem tuaj, ces tuaj tua peb tej qaib tej os noj. Yog peb tsis pub tua tus twg no ces, leej twg txwv tsis pub tua no ces txawm muab tus ntawd coj mus kiag lawm. Ho yog tuaj tua noj tej qaib os ntawd no ces leej twg tsis hais no ces nws tua cov tsiaj noj xwb, ces tus neeg nws tsis coj mus no na. Ces nram ntej peb lub zos no mas yeej muaj ib co neeg zoo li ntawd. Thaum no Vam Txiaj Xab hnov dheev li no, Vam Txiaj Xab thiaj ua tib zoo hais rau ob tug tub hais tias, Yog li ntawd los txog ntawm ntug zos no lawm neb txhob maj kiag na, neb maj mam thiab kuv ua ntej neb lawv qab. Vam Txiaj Xab lawv peb leeg thiaj los txog pem lub ntug zos uas qab zog ntawd ntag. Los txog ntawd tab tom muaj ib lub niag tsev lawj, nyob rau lub zos ntawd mas yeej yog zos Nplog ua tsev lawj xwb na. Lub niag tsev lawj ntawd ces hauv qab no muaj ib co niag ntoo uas yog ntsa tsev, tus ib niag pawg rau hauv. Qhov saud ces yog ib lub lawj ib co ncej siab tsawv thaj tsam li ib tawm neeg ntau mus hauv lub qab lawj ces yeej tsis chwv taub hau li na. Vam Txiaj Xab thiaj maj mam los ntim pawg ntoo ntawd xauj rau puag tom cov neeg qw qw. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab xauj qhov ntawd rau puag tod, deb kwv yees li 100 mev ntawd ua cas cov neeg coob li coob qw nkaj niab xwb. Vam Txiaj Xab ntsia, o, muaj kiag plaub tsib leeg cov neeg uas tuaj tua cov tsiaj li tus me nyuam Nplog ntawd hais ntag, cov qaib cov npua. Tus twb tua tej tug npua tuag nog ev los muaj, ho tus tseem ho caum tas zog los muaj. Cov tua qaib tau muaj plaub tsib tug nog rau pob tawb twb ev los muaj na. Ces thaum no cov niam txiv pej xeem ces tsuas tuaj sawv ib cag ntsia thiab, yog tua leej twg tus npua tus qaib lawm no ces tus ntawd thiaj mob siab ces tus ntawd thiaj pheej qw ib tsaug ib tsaug kom pab thiab. Yog hais tias tsis kam no ces cov neeg phem ntawd yuav muab tua xwb thiab coj mus no ces cov niam txiv pej xeem Nplog ntawd yeej hais tsis tau hais tias yuav tsis pub li, lawv tsuas hais tias kom pab xwb. Ces tus qw li cas los muaj na. Ces Vam Txiaj Xab ntsia ntsia ib pliag zoj, ua cas los kiag tsib leeg ntawd los ua pawg lawm ntag. Nog kiag ib leeg ib tug npua. Pab neeg phem ntawd mas lawv ntoo ib leeg lub kaus mom dub dub, qhwv ntsej muag zoo zoo na, es ib leeg ib rab ntaj, yog leej twg hais ntau ces rab ntaj twb kiag caj dab xwb ntag. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj li ua tib zoo hais rau ob tug tub hais tias, Ob tug tub na, nyob rau nej lub zos no kub ntxhov heev lawm, hais rau tus tub me nyuam Nplog ntawd, yog li neb nyob ntawm cov ntoo no, ntim cov ntoo no, Es cia kuv mus nrog cov niam txiv pej xeem ntawd tham seb lawv ho muab tej no tua npaum li no, tej tsiaj tej txhu tej qaib no tua npaum no, seb lawv ho yuav muab dab tsi rau cov niam txiv pej xeem. Vam Txiaj Xab thiaj tawm ntawd los mus rau tom cov neeg uas yog neeg phem muaj tsib leeg ntawd saum ib pawg tab tom noog cov npua, muaj peb tug npua, ob pob tawb qaib. Cov npua ces lawv yeej xuas ntaj tua tuag tag, ntshav liab vog, noj rau ib leeg ib tug pas ua tus khib tus kav cuam ntawd ev no na. Ho cov qaib ces yeej caum tsuag tsuag, tus twg qus heev tsis tau ces yeej xuas ntaj tua coj dab tu tas coj los tso pob tawb. Ho cov ntes tau ces tsheej pob tawb twb yog npaj ev mus. Thaum no cov nplog sawv pawg lug lug, tus quaj li cas los muaj. Cov poj niam nplog lawv mas yeej thov kom pab quaj li cas los muaj, rau qhov yog lawv cov tsiaj cov txhu lawv khwv khwv tu tas zog thiaj li tau ib co zoo li ntawd. Ces ua cas cov neeg phem ntawd tab tom muab kiag cov tsiaj ntawd ev zom zaws sawv mus ib leeg ib ob ruam, yuav ev mus lawm pog tom cov neeg phem ntawd qhov chaw no na. Ces tab tom cov pej xeem nplog ntawd ho tsis muaj tus hais tias tsis kam no ces tsuas yog qw thiab kom pab xwb, ho qhov tsis kam ces hais tsis tau ib los li. Hais ces yeej raug cov neeg phem ntawd muab coj mus xwb no na yog hais. Ces ua cas Vam Txiaj Xab ntsia zoj pab neeg phem ntawd ev leej ib leeg ib nra hnyav heev, pib nce toj lawm ntag. Vam Txiaj Xab thiaj tawm plaws mus txog ntua ntawm pab neeg phem ntawd. Vam Txiaj Xab nws yeej ntoo rawv nws lub kaus mom lev, hnav rawv nws cev ris tsho Hmoob, ib lub taus ris thiab cov ntaj thiab hwv fuaj yeej dai pawg lug rau ntawm duav thiab rab ntaj tuav rawv ntawm tes. Tiam sis lub sij hawm thaum ntawd Vam Txiaj Xab yeej tsis tau thau rab ntaj li, tsuas yog tso lub hnab nqa xwb. Cov hwv fuaj thiab tej ntawd mas yeej nyob tag hauv lub hnab. Thaum no Vam Txiaj Xab mus txog ntua, Vam Txiaj Xab thiaj hais rau lawv sawv daws hais tias, Nej pab ntawm nej yog leej twg? Ua cas lam tau lam tuaj tua niam txiv pej xeem tej qaib tej npua li no, ua rau lawv qw thiab lawv quaj tag npaum li nej tsis paub los nej yog leej twg? Nej yog Nplog los yog Hmoob? Pab neeg phem ntawd thiaj teb rau Vam Txiaj Xab tias, Peb yog Hmoob, tiam sis lub zos no peb yeej tuaj kom lawv them se li no rau peb. Peb tuaj yog tsis muaj leej twg them, tsis muaj cov twg peb nyiam ces kav liam thiab. Ho yog peb nyiam li no tsis muab ces peb coj mus rau peb tus yawg hlob xwb. Yog li ntawd koj yog leej twg, koj tsis tas yuav los cuam tshuam peb txoj hau kev peb twb yuav mus. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj hais rau lawv tias, Nej tsis tas noog kuv, nej ntsia xwb nej yeej paub hais tias kuv yog leej twg lawm. Yog kuv tsis yog leej twg kuv yeej tsis tuaj txog qhov no. Thaum no Vam Txiaj Xab piav kiag li no rau pab neeg phem ntawd, ua rau pab ntawd nres tag nrho, ib leeg ib tug tsiaj ev tes taw dai vias nraum dab qaum ntag. Thaum no lawv muab kiag cov tsiaj ntawd tso kiag ob tug npua, tshuav ib tug tseem ev thiab ob pob tawb qaib tseem ev. Vam Txiaj Xab thiaj hais tias, Nej tso ces tso, tsis tso ces nej yeej kawg tuag. Cov niam txiv pej xeem Nplog no twb tsis txhaum nej tus dab tsi, ua cas nej ho yuav muab cov tsiaj no tua cuag li no? Lawv yeej khwv khwv lawv thiaj tau thiab. Thaum no Vam Txiaj Xab hais li no, ces muaj kiag ob tug neeg phem ntawd ntag. Peb tug mas nws tseem ev khoom ntawd thiab tsis tau los ze, ob tug ces tso khoom tag nrho. Ob tug ntawd mas yog ob tug loj na, coj npab ntug ntoob, ib leeg ib lub kaus mom qhwv zoo zoo tas zog. Ob tug ntawd thau hlo ntaj nrov nreeb coj los txav zog ti nkaus Vam Txiaj Xab ntag. Ib tug tib tsaug taw teb Vam Txiaj Xab khwb ntxim rau tom ntej li ib dag vau hlo rau hauv. Vam Txiaj Xab rov qab sawv tsees ncho ncho av, ntsia kiag tus neeg phem ntawd khav khav tib pliag zoj, Vam Txiaj Xab thiaj li ua kiag zaj khawv koob, ib lub hwv fuaj rau lub xib teg. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab muab kiag lub pob zeb luaj nkaus lub qe qaib coj los tshuab kiag peb zaj hwv fuaj rau, muab kiag lub pob zeb ntawd tib kiv saum tus ntiv tes tig ncig lees, ua rau tus neeg phem ntawd nyuam qhuav pom ncig lees xwb ua cas lub pob zeb nrov npawj, tus neeg phem ntawd pob pliaj, ua rau tus neeg phem ntawd nws cia li ntxeev hlo tod ib nrig nphau. Thaum nws ib nrig nphau tod lawm, ib tug niag neeg phem cia li rov qab teb tsaug taw tuaj uas Txiaj Xab tuav nkaus sab ko taw tib ntswj ntag, ua rau sab ko taw uas tus neeg phem ntawd sav kiag ntog vij voog rau hauv. Thaum no muaj peb niag tsawm ev khoom ntawd tso plhuav nws cov khoom ntag. Peb niag ntawd lam log los yuav luag txog Vam Txiaj Xab nres nkaus taw tes ntshis, cem kiag Vam Txiaj Xab, koj tus Hmoob ntawm koj yog leej twg? Koj txuj ci yuav mus siab tag npaum koj. Muab peb ob tug yawg loj no taus sab heev, koj yeej kawg tuag. Thaum no peb tug ntawd taw tes ntshis cem kiag Vam Txiaj Xab li ntawd, ces ob niag neeg phem uas Vam Txiaj Xab twb muab ntaus raug ntawd ces niag pob zeb raug taub hau maj mam sawv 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 tau los zaum khwj ywb ntawm ib pliag zoj. Ces ua cas ntawd ntuav ib khawv ntshav ho cia li rov qab vau vij voog rua hauv, tshuav txoj sia tsis tu xwb tab sis lub zog tag, vim lub pob zeb ntawd cov hwj huaj mus raug ncaj heev rau lub taub hau, ces ua rau nws cia li npab thiab nws cia li tsis nco tsis meej tsis pem li lawm. Ces thaum no tshuav niag ko taw sav ntawd, niag ntawd ces tuaj hauv av ces tib sawv ko taw mob ces nrov voog, tib sawv nrov voog. Ces sab tes cav taw taw rau Vam Txiaj Xab hais tias koj mas txuj ci siab thiab muaj zog, siab phem kawg koj yuav tuag. Cem tas zog li no rau Vam Txiaj Xab xwb. Thaum ntawd peb niag tsis tau ntaus Vam Txiaj Xab uas tseem tso cov khoom ntawd xwb, thiaj lam log los ntaus tes taw nrog Vam Txiaj Xab. Thaum ntawd ces lawv tseem muab cov tes taw los ntaus npij npij npawj npawj Vam Txiaj Xab lawv plaub leeg sib ntaus, peb tug neeg phem Vam Txiaj Xab tib leeg nrog peb tug ntawd sib ntaus. Ntaus ntaus tes ntaus taw ib pliag, Vam Txiaj Xab thiaj ntaus ib lub hnyav heev lub hwj huaj, teb ib niag neeg phem khwb rwg ntxim ntawd nto kiag ob ntxees nqis hav rau nram hav zog. Niag ntawd cia li sawv tsis taus li, txham txham nrad, ntsia ua cas caj dab twb lem tau ib pawg ntshav rau nrad cia li tuag zauj nyoos rau nrad sawv tsis taus li lawm. Tshuav ob niag ntsia zoj Vam Txiaj Xab txuj ci siab thiab ntaus tes taw tau zoo heev. Ob niag ntawd cia li tsis kam los ti li tuaj tom ntej zog, cia li nyias thau kiag nyias rab ntaj nrov nrib nreeb. Nkawd cov ntaj mas ntev li ntev tsheej dag xwb ntag. Ya tod tuaj mus rau Vam Txiaj Xab. Vam Txiaj Xab thiaj rho los nws rab ntawm nws lub hnab tuaj, tshuab kiag ob zaj hwj huaj khawv koob rau ua rab ntaj cig liab ploog ntag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab muab Vam Txiaj Xab cov ntaj cob kiag muaj tos zoo zoo. Tib pliag ntshis ob niag ntawd ya plaws tuaj ntaus, lawv sib ntaus ntaj nrib nreeb tib pliag. Vam Txiaj Xab thiaj txiav ncaj ib niag teb sab kav hlaub tu nrho, sab ko taw poob nrov poog rau ntawd. Tshuav ib sab lawm xwb, niag ntawd cia li zaum ntua rau ntawd, ua rau niag ntawd cia li zog tas zaum ntua ntawd txoj sia tsis tu, khawm nkaus sab ko taw ntshav ntws si mus nkaus tua ib tug npua rau ntawd. Tshuav tib niag tseem nrog Vam Txiaj Xab sib ntsuas zog sib ntaus. Vam Txiaj Xab thiaj li muab rab ntaj cuab kiag cov hwj huaj khawv koob rau, cig liab ploog npaum qub, muab rab ntaj yuj kiag Vam Txiaj Xab nres tib pob txhav qhi. Rab ntaj mas tsuas hnov laim pes txias fij fij fwj fwj rau niag ntawd. Vam Txiaj Xab yeej tsis tau mus ntaus li, tso cov hwj huaj khawv koob ntawd mus ntaus nrog. Tib pliag ntshis teb niag ntawd khwb rwg ntxim rau tom ntej. Rab ntaj cia li ho tsis chob, tus ko ntaj mus tswm rau niag neeg phem ntawd hauv siab, ces ua rau niag ntawd cia li ntog vig voog rau tod li ob dag tod. Vam Txiaj Xab thiaj ncaj nraim mus ti nkaus muab ko taw tsuj kiag nws lub caj dab rau av, ces nws thiaj tig tau nws lub ntsej muag tuaj saib Vam Txiaj Xab. Vam Txiaj Xab thiaj nug hais tias, Nej pab neeg phem no nyob qhov twg? Ua cas tej niam txiv pej xeem Nplog twb tsis raug tus txim dab tsi, es nej yuav tuaj muab lawv tej tsiaj tej txhu, tej qaib tej npua coj mus tua ua li no mas tsis yog nej li mas mob lawv siab npaum li cas? Yog li ntawd nej nyob qhov twg tuaj ces nej yuav mus phem tag npaum no? Qhia ces qhia, tsis qhia ces kawg muab tsuj kom caj dab lov rau qhov ntawd ntag no na. Ces ua cas niag ntawd cia li piav kiag rau Vam Txiaj Xab hais tias, Au, peb mas raug ntiav ntawm yawg hlob Suav Toom Mas tuaj. Yog li ntawd peb raug txib tuaj xwb mas koj txhob tua peb. Koj yuav tua ces mus tua peb tus yawg hlob Suav Toom Mas. Peb mas yog raug txib tuaj xwb ces koj tua peb kawg tuag. Ces tsam no peb tsis ev tej tsiaj tej txhu no lawm, thov tso txoj sia tso. Yog koj tua yawg hlob Suav Toom Mas no ces peb coj koj mus. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj noog kiag hais tias, Yog li yawg Suav Toom Mas nyob qhov twg? Nyob deb los nyob ze? Ces niag neeg phem ntawd thiaj teb kiag rau Vam Txiaj Xab tias, Au, thov koj tso kuv txhob tsuj lawm, es kuv mam qhia ncaj ncaj rau koj. Vam Txiaj Xab thiaj tshem kiag ko taw. Niag neeg phem ntawd thiaj maj mam sawv khwb rwg ntxhi, maj mam ntsub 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 sawv tau los. Zaum tib pob, sawv tsis tau ntsug li lawm, sawv los zaum ces tau, tham lus tseem tau thiab. Ces Vam Txiaj Xab thiaj muab kiag nws cov phuam ntawm nws qhov muag hle kiag tej nyuag kaus mom dub ntawd tag nrho. Ntsia ces ua cas tib tug me nyuam Hmoob phem phem ho hwj txwv ntau ntau, ho tib tug cawm cawm tab sis ntaus tes taw muaj zog kawg thiab cav keej kawg thiab no na, ntaus tau zoo kawg thiab. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj nug hais tias, Yog li ntawd tso neb txoj sia lawm, yog li tus yawg hlob Suav Toom Mas nyob qhov twg qhia coj kuv mus cuag saib cas yuav mus tuaj cuam tshuam niam txiv pej xeem ua luaj li, ua rau lawv tsis tau zoo nyob thiab lawv tej neej kub ntxhov tag, tuaj tua lawv tej tsiaj yam tsis muaj tswv li. Thaum no niag ntawd thiaj qhia rau Vam Txiaj Xab hais tias, Peb tus yawg hlob Suav Toom Mas nyob puag nraum lub zos Qab Tsuas nraud, es yog koj xav ntsib nws no ces koj tuaj lawm nraud xwb. Ho peb ces raug txib xwb ces peb tuaj tua tsis tau no peb tso tseg, peb tuaj nqa tsis tau mus peb tso tseg. Mus txog nraud nws yuav hlais peb coj pas, peb yuav coj dab yuav tu. Es thov koj pab thiab koj ho mus coj ncaj thiab tuaj mus tua peb tus yawg hlob Suav Toom Mas nraud. Es yog koj tsis pom qab no ces wb mam coj koj mus. Ob niag neeg phem qhia li no rau Vam Txiaj Xab lauj. Ces Vam Txiaj Xab thiaj tias, Yog li ntawd no neb txhob maj, neb kav tsij mus ib chim kuv mam tuaj. Thaum ntawd ob niag ntawd maj mam deeg pauv deeg pauv nkag nkag lawm, Vam Txiaj Xab cia nws txoj sia nyob, ho peb niag ces cia li tuag tag rau ntawm qhov chaw ntawd. Thaum no cov niam txiv pej xeem Nplog nyob rau lub zos ntawd ntsia Vam Txiaj Xab tag, Vam Txiaj Xab thiaj hais tias kom lawv rov qab ev lawv cov tsiaj cov txhu cov npua cov qaib ntawd coj mus tseev noj, cov twg tuag lawm ces tseev noj, ho cov tsis tau tuag ces coj mus tso dua. Thaum ntawd hauv lub zos ntawd thiaj muaj ib tug yawg Nplog hnub nyoog thaj tsam 42 xyoos ntawd, tiam sis tus yawg Nplog ntawd mas yog ib tug siab yeej zoo thiab nws yeej ho muaj tswv yim zoo kawg, tsuas yog tsis txawj txuj ci tes taw dab tsi xwb. Tiam sis hais txog kev tham thiab lub tswv yim, yuav tham ua noj ua haus mus rau tham nrog cov neeg muaj txuj ci ntawd mas nws yeej ntse kawg nkaus thiab na. Ces thaum no tus yawg Nplog ntawd thiaj hais rau Vam Txiaj Xab tias, Ub, tus kwv na, kuv ntsia koj mas hnub nyoog tseem hluas thiab koj yog kwv lawm, tiam sis txhob xav li cas, ua koj tsaug ntau, tsis muaj koj ces peb cov tsiaj cov txhu no ces raug lawv ev mus lawm. Txhua txhua xyoo, ib xyoos twg los yeej tuaj ib zaug li no na. Ces zoo qhov muaj koj los ntsib thiab, yog li ntawd koj nyob qhov twg tuaj es koj yuav muaj txuj ci thiab pab tau peb sawv daws lawm mas zoo siab kawg li. Vam Txiaj Xab thiaj qhia rau tus yawg Nplog ntawd hais tias, Kuv lub npe hu ua Vam Txiaj Xab no nyob puag lub zos tom ub tod tuaj. Kuv yog ib tug neeg dhau kev mus puag nraum tej zos Hmoob puag nraud los, tiam sis los txog nram kwj deg nrad, kuv ntsib nej ib tug tub hluas hauv lub zos no, nws tuaj mus ntaus ntses los yog tuaj mus tsham zoov tsham tsuag li cas, es dej muab nws tshoob nws twb yog tuag los poob puag nram ib ntu dej puag nrad. Es wb ob txiv tub mus yos los txog ntawd, ces wb pom ib co ntses nyob hauv, ces kuv thiaj mus ntes cov ntses hauv los rau wb ci noj no. Tiam sis ua cas kuv mus ntes tau ib zaug los tsis muaj dab tsi, zaum thib ob kuv twb ntes tau ob tug, ua cas pom tus tub hluas ntawd nws cia li nrog dej los pem los. Es kuv thiaj muab coj los kho tau ciaj thiaj nug hais tias yog nyob lub zos no no, es kom kuv pab xa los, los txog tom ntug zos thiaj hnov nej qw vij vij vaj li no kuv thiaj los xauj los xyuas xwb. Yog li ntawd kuv pab nej los yeej pab dawb paug cov neeg phem dhau lawm. Xav kom nej noj qab nyob zoo thiab nej lub zos txawj sib hlub na. Vam Txiaj Xab piav piav li no tus yawg nplog ntawd. Tus yawg nplog thiaj hais rau Vam Txiaj Xab tias, Ub, yog li ntawd mas txhob maj, kom los tsev es seb tus tub nyob qhov twg kom mus coj los, vim lawv lub zos ntawd yeej muaj ib tug tub ploj thiab, tiam sis ploj tsis tau ntev pes tsawg. Vam Txiaj Xab thiaj hu rau Vam Txiaj Xab tus tub thiab tus me nyuam nplog ntawd tawm los. Los txog ces ua cas yog cov niam txiv nplog hauv ib tse neeg uas muaj ib tug tus tub ntag. Tus ntawd hnub ntawd tus ntawd ho tsis nyob, tus ntawd tseem mus tom teb lawm thiab. Ces thiaj li tsis pom nws tus tub, ces los txog tus tub ntawd thiaj piav lub tsev tag rau Vam Txiaj Xab. Thaum no cov nplog ntawd thiaj tso ib co me nyuam yaus mus raws tus tub nplog ntawd leej niam leej txiv puag tom teb los. Lub sij hawm thaum ntawd tab tom yog lub sij hawm twb yog 2 moos lawm, hnub qaij nroos pog tim npoo roob lawm thiab. Thaum no tus yawg nplog nyob rau lub zos ntawd thiaj hais rau Vam Txiaj Xab tias, Zoo siab koj siab zoo koj pab tau peb lawm, yog li ntawd los hauv tsev no ua ib pluag mov tiam koj thiab, koj yuav nyiaj yuav kub li cas los muab ib qho rau koj, neb ob txiv tub mam li mus na. Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tus yawg nplog hais tias, Ub, tij laug na, kuv tsis yuav dab tsi lawm, suav kuv pab tau nej txoj kev ncaj kev ncees li no lawm ces ua kom nej noj qab nyob zoo thiab nej paub khwv nej lub neej tsis muaj neeg phem lawm xwb, es ntshe kuv yuav dua kev rov qab na. Thaum no Vam Txiaj Xab piav piav li no tus yawg nplog ntawd tsis tau li, coj kom tau Vam Txiaj Xab mus tsev. Tus yawg nplog ntawd thiaj li coj mus tua tau ib tug os loj, hu tau muaj peb tug kwv tij nplog thiab, muab cov qaib tuag ntawd coj los tseev thiab, muab ib tug npua uas lawv tuaj tua tuag ntawd coj los tseev tib si, ua tau ib pluag mov loj kawg tiam Vam Txiaj Xab thiab Vam Txiaj Xab tus tub nkawd. Ces lawv thiaj noj hnub ntawd haus cawv ib tav su twb tsaus ntuj, ces ua qaug cawv lawm thiab. Ces Vam Txiaj Xab thiaj li nrog lawv pw ntawm lub zos nplog ntawd. Tiam sis Vam Txiaj Xab yog tus neeg muaj txuj ci, nws pw zoj ib chim, tag hmo nws hnov xwb, nws twb tawm ntawm lub zos nplog ntawd mus nyob rau ib qho chaw txias txias pem ib lub qab zeb ntawm lub qaum zos nplog ntawd lawm. Ces tshuav tus tub pw rau hauv. Ces pw ntawd kaj ntug ces ua cas qaib qua qua, Vam Txiaj Xab thiaj nqis pem los txog. Tus yawg nplog ntawd thiaj nug hais tias, Ub, tus kwv, nag hmo twb kho chaw ntawd rau koj pw ua cas peb sawv los txog tsis pom koj lawm? Es koj ho mus nyob rau qhov twg lawm ua cas tsam koj mam ho los? Vam Txiaj Xab thiaj qhia rau tus nplog ntawd tias, Ub, tij laug na, kuv mas yog ib tug neeg dua kev xwb, ces kuv yuav pw nej cov tsev no pw tsis tshua taus na, kuv yeej muaj kuv chaw zoo pw. Thaum no tus nplog hnov cov lus no tag, ua rau tus yawg nplog ntawd ntaus siab xav hais tias, Ub, tus Hmoob no txuj ci siab tas zog na, txhob lam hais phem rau na, hais zoo xwb, yog hais phem mas ntshe nws yeej paub tag li na. Thaum no tus yawg nplog ntawd thiaj hais rau Vam Txiaj Xab tias, Ua koj tsaug, koj yog ib tug Hmoob tab sis koj siab zoo. Ces twb pw ib hmo ntawd tag kis ces Vam Txiaj Xab nkawd txiv tub thiaj hais rau lub zos nplog thiab tus me nyuam nplog ntawd tias, Xa los txog lawm ces kom nws los nyob rau hauv lub tsev, txhob mus yos puag nram dej lawm. Ho cov neeg phem ntawd Vam Txiaj Xab twb muab kho zoo thiab lawv twb ntshai twb khiav tag. Ces cia li kom cov kwv tij nplog ntawd mus khawb qhov fom peb tug niag neeg phem uas raug Vam Txiaj Xab muab tua tuag ntawd qhov chaw ntawd. Ces lawv cia nqa hlau mus faus tau peb niag ntawd rau tib qhov. Ces thaum no cov kwv tij neej tsa nyob rau lub zos nplog ntawd thiaj li zoo siab ua noj ua haus. Ces Vam Txiaj Xab nkawd txiv tub thiaj tau tawm ntawm lub zos nplog ntawd los mus pog tom nkawd lub zos lawm. Thaum no Vam Txiaj Xab los txog rau tom Vam Txiaj Xab nkawd lub zos, twb mus tau li ntawm muaj peb lub hlis plaub lub hlis mam los txog. Los txog cov niam txiv pej xeem hauv muaj qee leej qee tus twb tau tuag tso Vam Txiaj Xab tseg tag, vim Vam Txiaj Xab mus pab rau cov tib neeg ntiaj teb uas raug tsim txom ntawd deb heev. Ces ua rau cov neeg muaj qee tus twb tuaj tua hauv ib txhia twb tuag tag. Thaum no Vam Txiaj Xab los txog thiab muaj ib tug yog Vam Txiaj Xab tus txiv hlob thiaj tuaj quaj peb pluag rau Vam Txiaj Xab. Ua cas Vam Txiaj Xab yuav mus ntev ua luaj, lawv lub zos nyob muaj cov neeg phem tuaj coob heev, twb tuaj tua tuag ib nrab lawm. Thaum no Vam Txiaj Xab chim siab heev. Vam Txiaj Xab thiaj hais rau cov kwv tij Hmoob lub zos ntawd hais tias Vam Txiaj Xab tsis nyob lawm ces kawg lawv muab tua tuag tas, yog li ntawd Vam Txiaj Xab yuav tsis tawm mus yos rau qhov twg lawm, yuav nyob rau lub zos ntawd kav lawv cov neeg ntawd. Thaum Vam Txiaj Xab thiab tus txiv hlob tham tham li no, ces ua cas hmo ntawd Vam Txiaj Xab los pw, ces los pw ntsiag to txog lub sij hawm thaum 3 moos yuav kaj ntug ntag, qaib twb quaj quaj tas zog lawm. Ces ua cas Vam Txiaj Xab tseem ntaus ib tug npau suav hais tias muaj ib pab tub rog mas coob kawg nkaus txog txhiab leej xwb, txawm cia li tuaj txog Vam Txiaj Xab lawv lub zos, txawm tuaj muab lawv cov niam txiv pej xeem hauv ntaus caij tsuj cuag tsuj qaib tsuj npua xwb ntag. Ces Vam Txiaj Xab yog ib tug neeg yeej muaj txuj ci tiam sis sawv tsis tau mus nrog lawv sib ntaus li. Vam Txiaj Xab tseem ntaus ib tug npau suav li no mus zoj li ntawm 15 rau 20 nas this nyob rau hauv zaj npau suav. Ces ua cas Vam Txiaj Xab mam li tsim dheev los txog saib kiag cas twb yog sij hawm 4 moos tawm lawm, twb yuav pom kev. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj sawv tsees los zaum xav tsis thoob, cas lam ntaus ib tug npau suav li no. Yog li no mas yuav tsum muaj xwm txheej xwb. Yog li txhob cia kaj ntug, yuav tsum tawm hauv lub tsev no mus nyob rau ib qho chaw txias qhov twg mas thiaj yuav kaj siab na. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj li nqa nws cov cuab yeej cuab tam hwv fuaj, khawv koob, tej ntaj hwv fuaj tej tag nrho. Vam Txiaj Xab thiaj tos tsis tau kaj ntug, Vam Txiaj Xab thiaj tawm ntawm Vam Txiaj Xab lub tsev mus nyob rau pog pem ib lub kwj ha. Txog pem lub kwj ha pem mas muaj ib co xyoob uas yog cov neeg laus nyob rau lub zos ntawd ib txwm cog. Ces cov xyoob ntawd yeej lub hav loj loj kawg nkaus txias kawg. Thaum no Vam Txiaj Xab mus nyob rau pem, ces tab tom kaj ntug txoog uas qab ntug liab ploog tiv tuaj tiam sis yeej tsis tau paub neeg khav li na. Ces tab tom pom kev txoog ntawd noog pib quaj xwb ces ua cas tsuas hnov Vam Txiaj Xab lub zos cov niam txiv pej xeem mas tawg plhawv ho qw, tej tug tsis tau sawv los yeej qw saum txaj, kom sawv kom khiav no na. Muaj neeg phem tuaj lawm, khiav lawm tim hlob Vam Txiaj Xab hais li xwb. Vam Txiaj Xab hnov lub suab li ntawd, cov niam txiv pej xeem tau qw li ntawd, Vam Txiaj Xab thiaj npaj nws cov hwv fuaj khawv koob zoo zoo, thiaj tshuab kiag peb zaj khawv koob rau ob tug nyuj ciab, tshuab kiag peb zaj hwv fuaj rau ob tug nyuj tooj, tshuab kiag peb zaj khawv koob peb zaj hwv fuaj tib npag rau rab ntaj ntag. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj qhib kiag nws cov txwm uas nws cov nyuj ciab nyuj tooj nyuj tooj dub tej ntawd tso ya. Thaum ntawd ces cov nyuj tooj nyuj ciab ntawd ces ya plwb plaws coob npaum nkaus ib xub nkawj, liab plwb ploog, daj rwb rhuv npaum nkaus cov ntab thiab cov nkawj ntag. Ya tuaj rau pog nram lawv lub zos uas Vam Txiaj Xab cov neeg nyob nrad qw vij vaj nrad ntag. Ces ua cas Vam Txiaj Xab nyob pem mloog ces cov suab ntab thiab suab nkawj ntawd mas tuaj mus lawm mas nrov voos tuaj mus voob tag rau cov neeg nrad. Thaum no tsuas hnov ib txhia hais tias raug nkawj plev, ib txhia tias raug ntab plev. Vam Txiaj Xab cov khawv koob thiab cov ntawd twb ua cov nkawj cov ntab ntawd tuaj mus ntag. Ces ua cas pab neeg phem ntawd mas tuaj coob tsis coob txog txhiab pua leej tiag tiag lauj, ntuav ntws xwb. Ces tuaj tua Vam Txiaj Xab lub zos ntawd ces raug cov niam txiv pej xeem tuag lawm muaj xya yim caum leej thiab. Thaum no Vam Txiaj Xab npau taws heev, cov muv thiab cov nkawj ntawd mas tuaj plev mas tsuas hnov npij npawj npawj xwb mas. Cov neeg phem ntawd ib txhia ces thim rov qab tag vim mag cov nkawj plev, cov ntab plev mob heev nyob tsis taus na. Ces tshuav cov tawv tawv thiab cov loj thiab cov yog cov coj lawm xwb, ho cov me ces khiav rov qab tag na. Ces thaum no thaj tsam tshuav ib puas tawm leej cov coj ntawd xwb, tib co khov kho nam qhi tuaj mus nrhiav kom tau Vam Txiaj Xab tua xwb ntag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab nyob pem kwj ha, Vam Txiaj Xab xub ntab thiab xub muv xub nkawj ntawd mas yeej ya li loos plev cov ntawd xwb ntag. Tiam sis cov ntawd yeej txuj ci siab heev yeej plev tsis tau li thiab ntag. Vam Txiaj Xab thiaj li tawm pem ntug zos pem nqa nws cov khawv koob los txog ntawm ntug zos. Tab tom cov neeg phem ntawd tuaj tua cov niam txiv pej xeem ntawd mas tej vaj tse ntsoog tag, qaib os khiav nkaj niab, dhia qhov twg twb tsuj tej tsiaj. Vam Txiaj Xab thiaj tshuab nws cov fwv fuab khawv koob ua tib pob luaj nkaus ib lub kawm ntag, muab kiag lub pob zeb luaj nkaus lub tais coj los tso rau cov fwv fuaj ntawd, pob ntawd cig liab cig ntsuab ntag, daj rhuv laim pem daj rhuv laim tod ntag. Vam Txiaj Xab thiaj li muab kiag lub pob zeb coj los ntim kiag rau tso plhuav cov fwv fuaj ntawd rau cig liab ploog tib yuj pem ntug zos tuaj rau nram cov neeg phem coob coob ntawd nrov ntwg npaum nkaus ib teg npwam xwb, npaum nkaus xob nthe xob tua xwb, ua rau cov neeg phem ntawd ntog vig voog thiab thaj chaw ntawd mas pa av dub nciab xwb, yeej tsis pom qhov twg li. Ib me chim zoj thaj tsam twb yog txog xuab moos los yog plaub tsib caug nas this ntawd lawm ntag. Vam Txiaj Xab thiaj li ntsia ua cas cov pa ntshiab tag ho cov neeg phem ntawd ib txhia tuag txog plaub tsib caug leej, ib txhia khiav rov qab tag. Vam Txiaj Xab thiaj ntsia ntsia lub zos ntawd cov niam txiv pej xeem tuag tag ib nrab, ib nrab ces khiav nkaum tag. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj hais tias nyob tsis tau lub zos ntawd lawm. Vam Txiaj Xab thiaj ntim nws cov khoom thiab hais nws tus tub tso lub zos tseg, rau qhov cov niam txiv pej xeem ib txhia twb khiav nkaum xyov nyias pawv nyias twg tag, ib txhia tuag tag no na. Vam Txiaj Xab thiaj ntim nws cov khoom thiab coj nws tus tub thiab lub tsev tso cia, ev tag nrho nws cov fwv fuaj thiab nws tau tawm hauv lub zos hauv nrhiav chaw tshiab nyob lawm. Yog li tsoom mloog sawv daws nyob li ntu 25 dab neeg Hmoob toj siab, muab tham coj los tso li no, es ho npaj siab tig rau mloog rau ntu 26 tom ntej seb dab neeg Hmoob toj siab ho yuav muab tham thiab muab pib lom zem mus rau li cas, Vam Txiaj Xab yuav tsiv mus nyob rau sab ntuj twg no na, thiab cov niam txiv pej xeem ntawm lub zos ntawd lawv ho yuav caum Vam Txiaj Xab mus zoo li cas no na.